Leichal Radio Lab Channel gi listener khudimakpu taram nokcheri ngasigi wari asigi mamingna Chinfen Fabi Tathot aduga wari asibu ibirakpina Chan O adudi mayam punna wari asi taminarase. Tathot asi laikai sida luhongakpa kuidri mahak machin makha yamna phai laikai gi minadi yamna nungshi yumgi minadi humuk he khai haibaduni mahaki sajat asi yumgi thabak ingkhang tawbadagi laikai koibane hena pamjai yumgi oina thaudok thokpadi mahak masa ngamgande laikai gi nibo hairadi thangjagi lai khurumba phawba lemna thadi haibaduni mahaki mapuroiba tomal manem ibe matombirega punna leibani makhoi gi imungsi chaba thakpa wate sakhumdani Tathot chak thongi mapuroiba tomal si chakngan jaraga thabak chatpani Nupia kai mathel no Saugri thongi nupa ngasidi Ataidi kanghogumba yaubro Yaudreda ai ngasidi thabak khara leiba Ngarang so alu melaga chai hairaga na thabak lei Nati Nupia nangi sibu kari thabak no ba Kari no makhoi nupa yumgi nupigi thabak pu sini haiba ma leibro Nong ama nganbadagi na ne numitaba phawba ngai hakta sangba nati ai Yumda lengdana leiraga thabak pu suradi phai hairini ne Adu natadana laikai koi haiba paw hek taraba nakhong thudi kadamni nang koi deda ai yumda dum leiko saksu loisila e thira age haksang singdok piruro ashumna tomaldo haksang singdok pachatki loiraduna chak charaduna thabak chatki mapuroi bede thabak chatkhra batungda sakhum jangaktuna mahaki nupana charamba pukhamduda sakhara hapthaduna saktu chathoi chaba loiraba tungda ko lukhak to yene khada thangdoktuna thammi Imungda muk chaglaklaga mafi marol sasat loisinduna thoglai mahakna chalamdaida hingol matonda napi phoiribi manemgi manakta haipe changduna hairami ima ai thabamta chalukhige sakti loirabani thidi thiramdre ai kuiroi halaga dum thirage asi hairamlaga manemgi paukum tadabi hathu hathu lae Lairang machingi potfamda nupi khara punduna leirami madu ubada tathotu hekta changsili Ise khoi kari wari no mi lakpaga udaba makhai wari da mulisibo wari yam nungaiba maliko memchana Tathot ibema launi he nangbo wari se yam luri bani Tathot to adom ne hek hairaba duda masu khangning mandone hekta changsili aduga hairai kari no ba ise memcha thoinuna ho ise kombido leisabi pharaba macha nupi do puraga ne mi gi sangabadu la imni nangbo mi gi chaki thabak tuda Tathot na kainu ne haisibo Kanagi sangabada noise As makhalai kaigi kabok leikhoi ngarang sangabani aduda laiba Za niko ikaibaga karimta khangra zalo mokhoi mama macha dubo Atuni Tathot ibema kuine sangna hingadi za jam urakadori ko migi thaudo wathok thibadagi hendoktana macha leisabi do puraga chatle ikaita zalo du buise thoino aidi ngamjaroida moigi maise angakpa maini nakalda polpham phamlibi ahal nupi duna hairei memsa ibema Nangbu hinjang leiba thoglakpadadi yam thure nachanupa mahai tamba chatpa nangnaba sak thongdoini haikidaine ahal dugi wadu tabada memchadu noksinaduna hairei aima aidi kawbu kawi ai thengkhre yumdane wa thoamba tare ai chale ko asi hairamduna memchadu chincha chatkhre Tathot amadi thoinudu potphamduda wari makha sanabadu ikairaduna Tathot ki yumda chatlasi haiduna makhoi ani potphamdagi hogotuna chatkirami leihauriba ahalduna chatkriba makhoi ani du yengduna machilda solawi yengune kayada miwa pamiba mauno nongmasu tomalna thabak chalamdagi chak chari nakalda Tathot to phamduna warapa yengi nupa ngasidi paisa khita piramo kari taunabano nahandasu aina khutpai selnedana piramdaine ho leiye adugi paisa dudi ngasigi paisa sidi makhalai kaidane phaning machu phajaba masari adu leigi tawni makhalai kaida phaning machu phajaba masayadi nangdi kamai khangiba mapuroi bagi wahangdu tabada ipa pakhatna kaino ne makhoi nupa aina urubadi natida isi thoinuna hairakpani phanek to engonda yamna paksagani su hayi aduda aisu yenguge tawbani phajaramadi adum loksilagi Nupia aidi yumgi mauna lekai koi bachatpa miwa ngagnabasi yam pamdi aina hairisini nang su aduguma nupi oiraba aibu phate haiganu nangi paisa haibado horen thabak chalamdaida lawro asumna tomalsu thabak chatkhre manem ibe madu ngasidi masa khajik nungaiti haiduna phamungdagi hogate tombiraina mamau bu kaurai
Hey, Mau! Mau! Nangbu tabro? Kay hagi ima? Isa si nga sidi kasik nungay tinihi. Samput kita pula kiro. As, ay si tihing nga ba nini? Hoy si, kari samput pulo hay no ima, ay sat pula magi. Kari tabak lagi niya, nang natingi hari si bo. Kaso tulog pa natin day ma. Adubo oy radi pare. Tabi ay hik pagkara. Kay makada layhaw ba ni, tumog tahapaga. Adu amani samput pulo. Manim na haibawa si taraga Tathotu, makong yang na thangdo na tabak singdo sasat tawrami. Loiraga manim do charo haido na tingkot amada hapto na pirami, mahaglay kay koy ba mong kri. Ho, isi memsa! Kanano, ay imong dalay isang oo! Ay nangarang taba machat minaru si haraga, hasu paulo sandribo. Kuiroida, ngayakta pamusi, panik si matang hongugi. Asam taw na memchado panik hongdo na Tathot kayumdagi thokminarai. Tathot na, isya, kali nung sa si sai ko. Memcha na, ado na bu kali nung sa hainarinida na. Ado, karayda no koy na salisibo. Ho, makhalay kayda layba indun tamugi yumdani. Makoy gi masunupi na saba panik to, masu yam pasaba masayayi. Ay gi amta piyu haiba, panik to ngasi kakani haiba duda lawba salini. Ima ipema, ay di aruba taba kamali. Aduga panik laybagi oire. Ado Tathot ibema, hai su haibani. Nangi khong sidi makhalay kay awang laykay loy na suba zani ko. Satradi kay no isye, yumda sumlay silaga apag apay sunabani. Yumdagi khara jathok pasu paydana. Hoy si inaw na haiba loy na chumisi. Asum chatpa na hay na kiba yumdo yaw silagto na yumdo da changlai. Indon! Ho, Indon! Indon tamulay bro! Imong dagi lay sabi machado tholagto na. Idumcha, ako'y abokti laytiye. Karay sa kani hayramge. Uti thong bagi machal thi bazakibani. Ay abo halaga tamge idumcha hoy laamena. Hoy, ako'y nalaisi nang nasaba panig to nabukta lawge haybani. Adugi laini. O, adugi oire. Ngarang nungdang ka abani ay puthorak ngayhak pambiramo. Asyum taw na lay sabi machado na panig agagpudo puthorak to na yingminay. Adum na panig to yinglingay tamusyo makutta thumok ama payraga lai. Haima, memcha, Tathot, nakoy laida na. Hoy Indon gi na sunupi na saba panik sidi ang thong na pazakre. Pazabani, makot yam nan bani. Ay si wam tahudoki kan bani Tathot ibema. Ngasi di niya tan yam sare. Nakoy busa ka sarak labro. Sarak tradi ay gida sakrasi. Indon na niya uti asang mathongge. Singju amasu tawgi tawri bani. Wari watay ngahak tawkisi. Tamugi wasi tabada Tathoti nungay jabi haibado oikri. Mayumda manim anabi malayhauri haiba mahak kauthokre. Memcha su adu mangay mahaki nupa haira langphaida laiki. Macha pikpadudi macha nupi da sinaramabani. Aduna mahak karisu wabidre. Asum na makoy yanaraduna chak ising thongduna chaminare. Sak toklaba matung kwa matap amamam chaminaduna phamli. Indon wa mahaibadubu kari wanu. Ay si, haigi khanba wasidine pungkaw wihe kauthoi tawrisi. Memcha na, ado Indon hoy dalay ribalay sabi macha sibu kanano. Oo, isu nupini, icha nupigi macha nupini da. Ay na sonjilakpasida, thaba ingkhang mating tawnaba haidana inakta thamlibani. Hoy ni Indon, namawgi seba phangba yaraba matamni. Ta jawrel si akoy nupa hoy dagi chahi ani hum halle haine akoy nupa na. Aduni ne, ay na nakoy gawari matana si hairisi. Isa nupa si nupi thiba khangdaba sidane, nupi imta thiraw ni hina koy bo. Tathot na, adugi oire. Layre kaino, yam laikre adugi wadi. Indon na nahan kay di hayrakte do. Tamuna, aduni bema, nakoy mau nahasing da haidrabadi, akoy na di mau thiba sungamdre do. Aduna phanabam da silaw nihi. Nakoy gisu Indon na awaman khang na tawrakani da. Wafam masi tabada memchaga Tathot kadu wakhalama tawraduna makoy na yanaba sila agi hainari. Somda masang amhawdabi tombiraydu ngamda hugatu na chak khajik charadi pangkankan gani khanduna zakumda tamna changlai. Adugadi zakumda oiramliba phibamdu ubada mamai layduna thoglai. Tanjaduda thabak chatkiba macha nupa Tomal ngasidi thabak khara nganna loire haidana makuta nga ama yanduna changlai. Kaidawrema, nasay nung nungaytaba malida. Imasi, ngasidi isa khajik nungayti. Kari oy na ngamdrino, amay ba makawrusiro?
ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠꯁꯦ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯥꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯐꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔ ꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯨꯗꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯛꯁꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯊꯣꯠꯀꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯌꯥꯎꯍꯧꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯖꯤꯛꯇꯨꯁꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯈꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯦꯡꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯊꯣꯠꯄꯨ ꯐꯨꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯆꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯑꯆꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯆꯩꯐꯨꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯅꯈꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯆꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯨ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯣ ꯏꯅꯦ ꯇꯊꯣꯠ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯇꯊꯣꯠ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯁꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯅꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯒ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯇꯥꯃꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯊꯦꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯁꯤꯔ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯇꯥꯟꯕꯨ ꯐꯅ ꯆꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯊꯦꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯊꯦꯝꯃꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯊꯣꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯇꯥꯃꯨꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯊꯣꯠꯀꯤꯁꯨ ꯃꯨꯒꯥ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯏ
Ahal masildi harau-harau luhongbagi wafau lepnakre, adubu leihaudi leifam khanglamde. Matamna sum haukiduna, hojikti luhongbagi matam lepe. Tathotsu leikai koiba kara pharuraba tungda, hojikti mahaki hainabido mu haurai. Tomalsu tombireisu tathotki mawongdu khangi, adubu yumthangnabagi luhongba mayani khanduna thadok pirami. Memchana tamudagi them-themduna sana khudupsu sahalami, adubu tathoti khangalamdi. Ngasi asi leihaugi haijingpo numitni. Sanabigi matung inna haijingboto harau tayamna pangthokle. Numittugi nungdangi matamda leihaudu thiba khangdre haidana koithi thinarami. Pau asi tabada tathoti pakhatlami, adubu memchadi mapiyomduna langphaida leikhiba mapuroibagi manakta chatkre. Mathangi numita pau handokpa ahal ahum lai, saubina sauduna machabu inthokre. Leihau chenkhibagi pausi tamugi manakong yaure. Pau asi tabada thinthadana mapi semduna tamu sauna memchagi yumda lai. Adubu memcha unaba phangdre. Masidagi mahak tathotki yumda lai. Hai Tathot! Tabra! Tathot! Kai lere indon. Nangi nupi leitro, kauthoro. Tombireiga Tathot kadu imungdagi tholaktuna. Kari lere indon. Kari lere kaso haijaba sari. Nakoina tawrisi aibu leikai mamangda changhat hatpa natro. Adubu aina rane indon. Nanga memchagana sindana luhongbasi yakhiba natro. Soiroi haiduna aingondagi sanagi khudopsu sahankhiba natra. Hojikmak aigi mau pigadabani. Hairaliba wafamsi tabada ngakpana khamthengle Tathotu. Indon, aidi hanadagi ichi memjada haijai. Leihaugi nushinaba nupa lei haidana. Ichi memjaga ine chaubigana yanaduna luhongbasi sinkhibani. Aisu yarado boiningduna yaukhibani. Aduga Indona sanasai haibiriba wafamdumadi aidi khangde. Ai sinthiroi. Indona pi phanek amabudi paunungai haidana thonbikhi. Aine adu ada khangde. Nakhoina yani haidana sinkhibani. Hayengsi ichagi luhongbani. Aidi luhongba kaiba yaroi. Asi hairamlaga mapi kanduna yamna sauna chatkhi. Ngasaidagi tumina leiramba Tomal mahaki nupido phuba chaiba haurai. Adumna tawrabada manemgi matungda lotuna hairai. Ima, makoi tada semta khambiyomni. Aita singna landabani. Tombiraina memchabu khamjili asawbadu phathari. Aduga mamauda onsinduna thokhiba pumba hangi. Wakhal ngaya khallaba tungda hairai. Bungo, imauda sum pangtai tainabinu. Memchaga chawbiga na sinba thawrangni. Masidane aigi imongda da satabani. Ima, mahangna leikai koibi mawo moiramdrabadi sigomba wathokse magi khut yawramoidabani. Kari sare, ngasidi phuba chaibada bab tadrabadi aidi makhatana magi yum palminaba ngamoi. Adumna haigano ibungo, imana loina bab tahange. Sigidamak yum kaiba haunade ko. Mao, ibani chawbiyoida hojikmak chasi. Asumna tombiraina chawbiga unaduna kari karam tawbano hainare. Masigi matung makhoi ahum amuk tamu hoida lai. Saubina lale haijare machanupido yekthukpa nupa aduda leiba pamdabadagi machagi mabukning khangdana sinkhibani haire. Ashumna amaga lana launarambadu samthoknare. Tawbatabu tamugi mamaudi makhoina thiba haina yanare luhongbadi kaihengumsi haina duna thoklai. Mathasana makhoi ahumdu tholakpu ubada leikaidugi sendoi chabi thambalgi hek thengnei. Ine khoibu karaida lengbiruino. Khonjel tabada mathana mamai puba ngamdana laklamba ahumdu amaga phat yengnei. Tathotna ise thambal wa ama leire ise thira ini. Kari wano Tathot? Iche su pau tabiramani leihau chenkre haiba. Hayengse luhongba numini. Iche su chahi yam silai hayengdi luhongbase iche na yabiragadi aikhoi mayamgi mai amta ngakpiyuba. Tasengna makki thambalna tamugi machanupasi yamna ngaujei. Mahangna nungshi pami hairakpa ngaibada thambalgi chahi si yam sinkhibani. Adubu hantak leihauga luhonggani pau tabada mahakki thamoi mache tana kairure. Adubu Tathotki wafamdu tabada mahak haifam khangdana mathamoi penjare. Asum tawna thambalbu sinduna luhongbasu kaidana hongkhre. Nongma Tathotu chak thongli nakanda tombireisu hinjang semi matang aduda Tomal changaktuna hairai. Nupi, kari mathel no? Saugriga alukang metkani nupa. Adudi thaina nangna leikai koiringaigi mathel nine ha. Tomalgi wadu tabada makhoi punna nokminei. Ashum tawna leikaida Chinfen Fabi Tathot hainarambado ngasidi gyan tabi yumgi mau ama oikhirami.
ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯇꯥꯃꯨꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯃꯃꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯔ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯐꯦꯡ ꯐꯕꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫